Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang kembali melimpahkan nikmat sehat, nikmat afiat, panjang umur kepada kita seberataan, sehingga diperkenankan lagi dengan taufik dan hidayahnya berkumpul kita di majlis ilmu ini yang selalu kita berniat, bercita-cita, mudah-mudahan kegiatan duduknya kita di majlis ilmu menjadi salah satu amal ibadah yang menjadi sabab keselamatan kita hari kiamat kelak. Amin ya rabbal alamin. Pertama-tama, hari ini kita iftitah atau pembukaan kembali kegiatan majlis setelah libur sebulan lebih. Mengawali perjumpaan kali ini, ulun secara pribadi dan mewakili seluruh keluarga mengucapkan kepada pian seberataan, ja'alanallah wa iyyakum minal aidin wal faizin fi kulli amin wa antum bikhair. Mudah-mudahan berakhirnya Ramadan tanda kesalahan-kesalahan dan dosa-dosa kita terampunkan, sehingga kita kembali kepada fitrah atau kesucian, dan dijaga semoga sampai lanjut Ramadan berikutnya dari segala macam kemaksiatan, dosa, dan hal-hal yang memancing murka Allah. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Asy-Syaraful Bahi kita, pertemuan terakhir masih seputar nasihat dan ucapan-ucapan Al-Imam Abdullah Al-Aidarus bin Abi Bakar As-Sakran. Sampai kepada ucapan beliau, qala radhiyallahu ta'ala anhu arda, wa tauzi'ul awqati huwal lubbu, bal huwal mukhu, bal huwal jauharul abadiyyu, wal kibritul ahmarul ladzi la yudraku fi khazainid dunya wal akhirah illa liman waffaqahullah. Imam Abdullah Al-Aidarus menyampaikan, wa tauzi'ul awqati huwal lubbu. Ujar sidin, membagi waktu itu adalah intisarinya. Membagi waktu adalah intisari. Bal huwal mukhu. Bahkan membagi waktu itu adalah otak. Otak, ibarat otak dari tubuh manusia. Al-mukh. Bal huwal jauharul abadi. Bahkan lagi, membagi waktu itu adalah hakikat dari inti sesuatu yang kekal. Wal kibritul ahmar, dan bagaikan satu batu mulia. Alladzi la yudraku fi khazainid dunya wal akhirah, bahkan bagaikan satu batu mulia yang tidak bisa didapati di dunia dan akhirat, illa liman waffaqahullah, kecuali orang yang diberikan taufik oleh Allah. Nasihat Imam Abdullah Al-Aidarus ini, sidin menjelasakan pentingnya kita maatur waktu. Ini nasihat tentang pentingnya memanajemen waktu. Membagi waktu, tauzi'ul awqat. Memperhatikan waktu dan dibagi, diatur, dan disiplin menjalani aturan waktu yang sudah kita atur. Para ulama itu, ulama amilun salihun zaman dahulu, begitu ketat disiplin maatur waktu. Kada menyia-nyiakan waktu barang semenit pun kada. Bahkan sebagian ulama dahulu disebut saking kada handak bepoya-poya waktu, saking kada handak membuang sia-sia waktu, ketika masuk ke dalam WC pun untuk qada hajat, mereka meminta muridnya di luar lawang WC membaca kitab dan sidin mendangar di dalam. Saking kada handak menyia-nyiakan waktu. Ketika, mohon maaf, BAB pun kadang dimanfaatkan supaya kada tabuang waktu sia-sia, tapi dapat manfaat jua dengan mendengarkan ilmu nang dibaca di luar WC. Saking kada handak tabuang poya-poya waktu. Itu disebut tauzi'ul awqat, memperhatikan waktu. Ibarat sehari semalam 24 jam. Dari jam 12 malam sampai 12 malam berikutnya, 24 jam, itu tiap jam tuh sudah ada jadwal diatur. Tauzi'ul awqat. Kelas-kelas wali-wali Allah itu sejam ini wirid, sejam berikutnya qiyamul lail, sejam berikutnya sholawat, tauzi'ul awqat ngarannya. Bahkan bukan cuma per jam lah, terkadang per 15 menit itu sudah diatur tiap hari kaya itu terulang. Disiplin menjalankan apa nang sudah disusun. Bahkan waktu makan pun diberi waktu 10 menit. Kada bulih limpat pada itu. Kada bulih balabihan. Kada bulih tambah. Kada bulih baasa mangaut. Jangan limpat ke waktu berikutnya, karena 10 menit setelahnya ada pulang jadwal lain. Itu ngarannya tauzi'ul auqat. Ujar sidin, maatur waktu ketat itu adalah al-lubbu, intisari dari amal. Intinya amal itu bujur-bujur mambagi waktu, mendisiplinkan diri, menjalankan waktu, jangan tabuang-buang, tapoya-poya. Ini lub, ujar sidin. Intinya amal tuh di situ. Bal al-mukh, bahkan jar sidin itu bagaikan otaknya amal. Al-mukh. Bal huwal jauharul abadi, bahkan bisa dikatakan jua, ujar sidin, hakikat dari inti amal tuh terletak pada pembagian waktu yang ketat. Atau diumpamakan sidin lagi bagaikan kibrit ahmar, satu jenis batu mulia yang sangat, sangat, sangat sulit ditemukan di muka bumi. Ada, tapi ngalih banar dicari, kibrit ahmar. Yang bisa mendapatkannya, jar sidin, hanya orang yang diberi taufik oleh Allah. Artinya, orang nang bisa bujur membagi waktunya, lebih-lebih sampai per 15 menit pun sudah diaturnya dan dijalaninya, kada limpat pada itu, hari-hari sesuai nang sudah rapi diatur, itu bagaikan orang nang sudah menemukan batu mulia yang sangat teramat langka tadi, jar. Dan itulah al-lub, inti dari amal, maatur waktu. Artinya beraktivitas itu kada menyesuaikan kehendak nafsu. Beraktivitas itu kada tunduk dengan kehendak nafsu diri. Pina handak manguhup mi, manguhup. Waktunya bebarang ai, kadang jam 7, kadang jam 8 malam, kadang jam setengah 1. Pabila ingat bungkus Indomie, manguhup. Artinya, satayu-tayunya menjalani waktu itu, menyesuaikan kehendak nafsu. Itu orang belum disiplin lagi. Belum bujur-bujur dalam menuju kepada Allah. Pabila handak barabah, barabah. Kadada waktu nang rapi tu nah ditentukan. Ini waktu istirahatku, ini waktu guringku, ini waktu makanku, ini waktu aku berkegiatan ini, berkegiatan ini. Kadada. Pabila handak, pabila handak betetapas, betetapas. Pabila kada handak, tatumpuk dua tiga ember baju rigat. Pabila handak kaya ini, kaya ini. Pabila handak nungkar minuman, minuman A, B, C, nungkar. Artinya kadada aturan. Lebih-lebihlah kalau membicarakan nang para solihin zaman bahari. Bahkan per menit pun mereka tuh sudah ada aturan dan itu dijalani istiqomah sampai meninggal. Disiplin dalam mengatur waktu. Bahkan tadi masuk WC pun untuk buang air besar kada mau disia-siakan waktu itu, jangan tabuang. Ibarat batakai itu 15 menit, jangan tabuang 15 menit, maharam wara. Ungut, ungut. Maitihi cacak. Mangulai keran. Maitihi lawang. 15 menit. Kadang limpat 20 menit. Nya karas. Tabuang kan? Ulama bahari kada mau. Disebut dalam kitab Qimatuz Zaman Indal Ulama. Nilainya waktu di mata ulama tuh ada kitab khusus. Banyak contoh ulama, termasuk tadi masuk ke WC pun Kada handak disia-siakan waktu. Murid, bacakan kitab nyaringi di luar, sidin menyimak di dalam sambil meungut. Dapat ilmu kada tebuang tuh nah, diisi. Tapi jangan baca kitab di WC. Makruh. Bisa haram kalau istihza dengan syariat. Ini di luar yang membaca, suara aja yang masuk mendengar tuh. Kada tebuang. Sampai kaya itunya tuh nah. Menit-menit itu dianggap sangat-sangat berharga, kada tepoya-poya. Berat pang amun dibandingakan lawan kita, jauh banar. Setidaknya kalau kita kada kawa maatur skala per jam, per menit kaya mereka urang soleh bahari, pian atur barang skala dalam per pekan, per minggu. Malatih diri disiplin waktu, skalanya ganali per minggu, per pekan. Ibarat dalam seminggu tu ada kegiatan nang jangan sampai pian tinggalakan, istiqomah. Ini lebih lebar pang, per minggu. Mun tadi kan per menit kada lepas, per jam mereka ulama. Ngalih pang amun buhan kita-kita nang mahir feeling good nih ngalih. Tahu feeling good lah, mahir santai kita nih. Mak itulah kita akhir zaman pulang. Mahir santai, duduk muka rumah, nang baroko-baroko, nang mangopi-mangopi, ngorek-ngorek hidung, ngorek hidung. Mun skalanya per jam kita nih dipres harus baatur waktu, lucut. Harus riyadhah, latihan pian, masuk pesantren bahasa, hanyar kawa. Dibentuk pulang karakter diri tu supaya nafsu disiplin. Mun nang mahir santai, nang parut-parut sudah ganal nih, ngalih. Ya kalau kada kawa per jam kita mengetati waktu, maatur per pekan jar ulun, jangan sampai satayu-tayunya. Contoh, dalam per minggu ada kegiatan nang kita andalakan harapannya di akhirat. Apa? Duduk di majlis. Kita tahu ganalnya pahala orang menuntut ilmu, belajar, duduk bersama orang yang ahli zikir, zikir berjamaah, tahu ganal pahala. Kegiatan ni saminggu sakali. Bukan sehari itu di jam tertentu. Tiap hari kada, saminggu sakali. Tahu kita kegiatan. Kita press diri kita disiplin, jangan limpat. Sudah sampai waktu majlis, kada usah alasan, sinetron pas episode rami, matii TV-nya. Oh, ada ini itu, pancilah tumbus, biarakan tumbus. Nah, ini termasuk tauzi'ul auqat, tapi skalanya lebih ganal. Sawat ngini ja kita lalai, apa nang diharap? Sudah jauh banar kita dengan memperketat waktu nang per jam kaya mereka, per menit. Seminggu barang kita ketati diri kita, jangan sampai limpat hal-hal nang sifatnya menjadi harapan kita, amal nang kita harapakan manyalamatakan kita di akhirat. Contoh, hadir majlis ilmu. Lebih-lebih yang fardu ain, sumbahyang Jumat. Amun ada seorang muslim sumbahyang Jumatnya aja satayu-tayunya, kada bisa baatur waktu. Pabila lapah bagawi, kada usah gin bajumat. Pabila pina rintik sadikit, ah, hujan. Pabila hari Jumat pina parut muar, kada usah gin. Nang fardu ain seminggu sekali kewajibannya terulang ja kita kada kawa tauzi'ul auqat, bujur-bujur memperhatikan, maharap dapat sorga, maharap bisa berkumpul dengan para aulia di hari kiamat, lucut. Nang sebuting itu aja kita kada. Begitu pula kegiatan majelis ilmu yang mingguan atau dalam seminggu tuh ada kegiatan majelis nang kita hadiri tiga kali contohnya. Yang mana tiga kali itu pun kada seharian. Sehari itu paling makan waktu 2 jam. Sejam setengah lah kaya di sini. Dibandingkan sisa waktu nang semingguan, sejam setengah. Sawat kita kada disiplin, tapi mengharap masuk dalam sorganya Allah. itu ibarat handak manungkar HP larang, harganya 20 juta, manabung kada mau. Handak baisi barang mahal, tapi kada mau manabung. Sama handak masuk sorga, tapi memperketat diri untuk disiplin waktu, amburadul. Sedangkan ujar para wali-wali Allah, membagi waktu itu adalah lub inti dari beramal. Memperhatikan bujur akan waktu. Lebih-lebih inya ingat tarus, suatu saat waktu nang aku jalani akan berakhir. Suatu saat ajal menjemput. Amun kita nih kaya ini tarus kada pernah mencobai mendisiplinkan waktu untuk diri. Satayunya aja hidup, pabila makan, pabila lapar makan, pabila haus minum, pabila handak lawan bini kaya itu, apabila handak baramian, baramian, dibawa arus, ibarat itu dibawa angin ke sana ke sini, sepoi-sepoi, umpat tarus, kada batajak, kada batancap kuat sehingga kada dibawa angin inya. Kaya itu tarus sampai dibawa mati. Talalu hidup kita tersia-siakan. Kadada kedisiplinan dalam membagi waktu. Kada usah nang per jam ja ulun, lucut itu. Kalau kawa pun pian praktikan per jam, oke. Tapi nang bebuhan parut sudah offset tadi ngalih. Sudah terbiasa santai gitu. Per minggu barang ketati diri. Kegiatan majelis sudah tahu hari ini kada usah nang kaya karet. Garing kada garing, behingusan kada behingusan, tulak. Baju ibarat kadada nang karingnya, basah barataan, babaju basah kada papa, tapi duduk di ujung. Itu urang nang bujur-bujur mendisiplinkan waktu. Seminggu barang, dalam seminggu skalanya disiplin waktu. Jauh nang sejam, jauh nang per menit tadi memperhatikan, jauh banar. Imam Syafi'i itu pernah berucap, ujar Imam Syafi'i, "Sahibtu as-sufiyata famantafa'tu minhum illa bi kalimatain. Sami'tuhum yaqulun, al-waqtu saifun fa in qata'tahu wa illa qata'aka. Wa nafsuka illam tashghalha bil haqqi wa illa syagalatka bil batili." Ujar Imam Syafi'i, aku berteman dengan orang-orang nang ahli ibadah, para sufi. Dan yang paling aku ingat, yang aku ambil manfaat dari penyampaian mereka tadi, dua kalimat jar Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini bekawan dengan ulama sufi yang ahli ibadah. Dua kalimat yang aku ambil bujur, aku ingkuti jar Imam Syafi'i, aku perpegangi. Manfaatnya ganal bagiku jar Imam Syafi'i. Apa? Yang pertama kata mereka, "Al-waqtu saifun fa in qata'tahu wa illa qata'ak." Waktu itu bagaikan pedang. Apabila ikam gunakan bujur-bujur, pedang itu bermanfaat bagi ikam. Waktu bagai pedang, kalau bujur digunakan, akan membela diri kita. Tapi kalau setayunya kada diperhatikan, pedang itu justru yang akan membunuh dan memotongmu. Waktu bagai pedang. Kalau kada dipakai bujur, inya nang akan memanggal kita. Wa nafsuka. Yang kedua, kalimat kedua dari ulama sufi yang aku ambil, jar Imam Syafi'i, nafsu jiwamu itu apabila tidak disibukkan dengan sesuatu yang hak, maka ia akan membawamu kepada sesuatu yang batil. Nafsu kita nih, kehendak diri kita. Nafsu kita nih, jar ulama sufi, kawan Imam Syafi'i, apabila diri kita kada disibukakan dengan sesuatu yang bujur, yang hak, kada disibukakan dengan sesuatu yang bujur, kosong kaitu, kadada kegiatan, maka nafsumu akan diajak pada kebatilan. Jiwamu akan diajak pada kebatilan. Kalau kadada kasibukan sesuatu nang bujur, nang hak, nang lurus. Artinya, kita ini memang dituntut untuk menyibukkan diri dengan kegiatan nang baik. Amun kosong, kadada kegiatan, diisi dengan yang baik, kada jua. Masuk tuh kena hal-hal nang batil, bisikan setan dan yang lain. Kada disibukakan diri ini dengan seminggu tuh ada kegiatan khusus untuk keagamaan, anggap. Tapi kada disibukakan, dilihatakan setayunya. Di situlah hal nang batil masuk, maksiat masuk, godaan berbuat dosa masuk. Kenapa? Karena kada disibukakan nafsu tadi dengan hal yang baik, yang hak. Harus ada kesibukan lah dalam seminggu tuh dalam hal yang baik. Jangan sebulan berlalu kadada lalu kegiatan keagamaan. Karing. Tanah tuh amun kada disiram, karing inya. Kalau sudah karing, jadi wadah kucing-kucing bahira. Karena kada disibukakan. Harus memang dituntut untuk diberi pekerjaan yang baik supaya kada menggawi maksiat dan dosa. Berkenaan dengan waktu, Imam Ghazali pun pernah menyampaikan dalam Bidayatul Hidayah. Ujar Imam Al-Ghazali, "Fala takun kal hamqa alladzina yafrahuna fi kulli yaumin bi ziyadati amwalihim ma'a nuqsani a'marihim." Imam Ghazali, ujar sidin, Imam Ghazali berkata, "Fala takun kal hamqa." Janganlah engkau menjadi termasuk orang-orang hamqa, orang-orang yang bodoh, orang-orang yang tolol, bahasa kasarnya, ahmak. Jangan ikam menjadi termasuk orang-orang yang tolol, yang bodoh. Siapa mereka? Alladzina yafrahuna fi kulli yaumin bi ziyadati amwalihim ma'a nuqsani a'marihim. Orang-orang yang bodoh yang dimaksud adalah orang-orang yang berbahagia di tiap harinya karena bertambah hartanya, sedangkan umurnya terus berkurang. Siapa orang ahmak itu, jar Imam Ghazali, orang bodoh tadi, orang tolol bahasa kasarnya, ahmak, adalah orang-orang nang merasa gembira di tiap hari yang mana hartanya bertambah, himung gembira, sedangkan umurnya terus berkurang menuju pada kematian. Itu orang bodoh, jar Imam Al-Ghazali. Bagaimana inya bisa bahagia? Bagaimana harta yang bertambah banyak itu bisa memberi kebahagiaan kalau umur semakin berkurang? Artinya, yang lebih penting itu waktu dibanding harta. Orang bodoh, ujar Imam Ghazali, adalah orang nang saban hari inya begawi, hartanya betambah, tabungannya semakin ganal, gembira, "Oh, alhamdulillah, duitku banyak," tabungannya semakin bebanyak. Tanpa sadar inya semakin hari umurnya tuh berkurang. Di mana letak kebodohan inya? Kegembiraan inya yang melalaikan inya bahwa umurnya semakin menuju kepada ajal. Inya himung, gembira, dan lalai akan kematian. Itu orang ahmak, jar Imam Al-Ghazali. Lalu yang bujur kaya apa? Ketika dapat harta bersyukur, tapi ingat, suatu saat sabanyak apa pun harta nang pian tabung, kalau pian sudah meninggal dunia, hilang kenikmatan harta tu berataan. Malah bisa anak cucu barabut bakalahi marabutakan warisan. Hamqa, jamak dari ahmak, orang bodoh. adalah orang yang gembira, semakin bertambah hartanya di tiap hari, sedangkan bersamaan itu padahal umurnya semakin berkurang menuju kematian. Kegembiraannya itu sebab inya dicap sebagai orang bodoh, ujar Imam Ghazali. Kada ingat bahwa kematian itu semakin mendekat lawan inya. Lalai dengan bergelimang harta. La ilaha illallah. Tauzi'ul awqat huwal lub bal huwal mukh bal huwal jauharul abadi. Membagi waktu, jar sidin, adalah lub, inti dari amal. Bal mukh, bahkan bagai otak bagi tubuh manusia. Bal huwal jauharul abadi, bahkan lagi bagaikan hakikat inti sesuatu yang abadi. Bahkan lagi diumpamakan satu batu mulia nang disebut kibrit ahmar yang sangat-sangat langka di muka bumi, yang akan mendapatinya cuma orang pilihan aja. Membagi waktu. Bahasa ringkasnya, nasihatnya gasan kita, mari bujur-bujur memperhatikan waktu. Jangan satayunya hidup. Jangan digiring kahandak nafsu. Sekali-kali harus disiplin kita. Kada kawa skala per jam maatur ketat, skala per hari barang. Kada kawa skala per hari, kegiatan per minggu ketati. Jangan sampai ketika kana waktu kegiatan per minggu, lalu kita alasan A, alasan B, limpat, kada jadi. Itu ngarannya kada disiplin waktu. Kegiatan majelis ilmu per minggu, disiplinakan untuk hadir tu nah. Tanda kita ni urang baik lah. Tanda urang itu insya Allah urang pilihan, urang baik, urang nang memang dikehendaki baik oleh Allah. Apa? Urang yang ketika duduk di majelis ilmu, inya semangat hadir dibandingkan semangat inya duduk di tempat-tempat umum nang di situ kadada manfaat. Kita nih amun betah di majelis ilmu, sejam membaca kitab, mendobit kitab, mendengar kajian kitab, betah sejam di majelis ilmu, artinya kada gelisah, bahkan rindu untuk masuk pertemuan berikutnya. Hati tu handak lagi, penasaran, haus, tu tanda pian baik hati. Sebaliknya, amun kita duduk di majelis ilmu gelisah, kupiah lah tahiring, burit ha panas, posisi batis ganti-ganti, nang kiri di atas, kanan di bawah, ubah pulang, kanan di atas, kiri di bawah, mencari sasandaran, bagaru, mamacul kancing atas, macam-macam, wah, gelisah. Tapi ketika duduk-duduk di kegiatan nang lain majelis, nongkrong-nongkrong di kafe, tahan 2 jam. Betah 2 jam, wah, budak HP. Kalu pang begeser burit dari kursi di kafe, kada. Betah. Tuh bahaya nang itu tuh. Harus bertanya-tanya kita lawan diri kita. Apalagi nang sampai 5 jam duduk betah di kafe, ma-wifi dan yang lain. Nukar kopi wara. Betah, nyaman aja nongkrong di gardu, betah sampai subuh. Duduk di majelis babaya 20 menit, kupiah tahiring. Kancing atas dilapas. Memang musim panas pang nih. Pang mencari WC lah alasan macam-macam. Itu artinya level kita masih bawah. Perlu perbaikan diri kita. Perlu riyadhah, perlu pendisiplinan. Paksa terus sampai kita menemui kelezatan dalam menuntut ilmu. Urang-urang nang sudah menemui kenyamanan, ketentraman hati dalam menuntut ilmu, sehari ja kada ke majelis ilmu tu gelisah. Lebih-lebih santri di pesantren tuh yang sudah Allah bari, Allah tuang dalam hatinya kelezatan menuntut ilmu, liburan gin kada handak bulik. Handak beparak gurunya aja baca kitab. Disuruhakan bulik, ditukarakan tiket oleh kuitan, indah. Nyaman di pesantren. Bulik ke kampung, kaitu-kaitu wara. Tiang listriknya ya itu-itu jua. Baik ulun di pesantren jar. Itu bujur dah dapat kelezatan ilmu dah. Betah di pesantren. Tu santri nang bujur niat menuntut ilmu. Tapi kalau santri di pesantren menghitung hari pabila pulang liburan. Ujar urang liburannya hari Senin, hari Sabtu bulik dah. Itu kada bujur-bujur santri itu belajar, belum dapat kelezatan menuntut ilmu. Tapi mereka nang sudah dianugerahkan taufik, nyaman menuntut ilmu, lezat, himung mendobit kitab, membaca kitab lawan guru, qala radhiyallahu anhu, sekian-sekian, baca kitab ini, kitab ini, hatamkan ini, lezat inya. Disuruh bulik oleh kuitan gin koler. Bulik nak, mama kangen, ulun bulik mai, kaitu-kaitu jua. Tiang listrik nang itu-ngitu jua ulun lewati. Ya jalan kaitu-kaitu jua, paling aspal dilapis. Nyaman di pondok ulun menuntut ilmu ma ai. Ni santri nang mantap. Amun sudah nang pabila yo liburan. Ni parak lagi Idul Adha, liburan pulang, asik. Menghitungi hari, berapa hari lagi liburan. Tu kadada niat menuntut ilmu, bulikakan aja nang kaya itu tuh. Mengalihi gurunya mengurus di pesantren. Sama kita di majelis ilmu tuh, amun pina koler-koler, baiki. Ada penyakit kita tuh berarti, ada hal nang kada pas, kada bujur. Untuk kegiatan nang rami, nongkrong-nongkrong lawan kakawanan, tahan duduk sampai 3-4 jam, padahal duduk di atas kendaraan, pinggir jalan. Bepandiran lawan kawanan, berokoan, bekisah. Panci lah tumbus, tahan 2-3 jam di angkringan. Duduk di majlis bebaya 15 menit tahiring kupiah. Perlu dipertanyakan kita. Bujurlah kita nih hamba Allah atau hamba nafsu? Nah. Lebih-lebih bisa mengatur waktu dalam kegiatan per minggu tadi. Itu penting. Tauzi'ul awqat. La ilaha illallah. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan Allah istiqamahkan duduk di majlis. Mudah-mudahan diberi taufik, diberi kemudahan oleh Allah bisa untuk marapiakan, mendisiplinakan jiwa dan nafsu kita agar bujur-bujur menjadi Abdullah, hamba Allah, bukan Abdul Hawa, bukan hambanya hawa nafsu. Amin ya rabbal alamin. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.